Waan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niya naputnaan? Ngunyan, uya ang hapon. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade, Silimarin Capsule para po sa salular sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Alright, may nagpapara-tricks kaya sa kuya na nagkapirang mga estudyante. Bako man gabos, nagkapira mga tugang na mga estudyante diyan sa ISL, ang samuya tabi na partner school na para sa scholarship man kang DCGB, May nagpapara-tricks ako, naghahapot kung ano nga po ang pwedeng gibuhon, etc. Mga sobra po sang ribong mga estudyante ang gari kundi ko nasala nawaran ki ki scholarship grant pigigibuhan naman kipaagi yan kang management tabi kang SL in fact gabusin na nagigibunin paagi para day magabatan hindi pong satuya ng mga estudyante diyan. Pero baysa na po saro kaya sa nagpaluwas ki official na statement kayan iyo tabi an ako Bicol party list iyo tabi an ako Bicol party list Kaya apudan ko si Congressman Garbin kung ano po ang taigwa naman sinakiluwas mga tugang na official statement. May kinaraman diyan sa problemang yan. In fact, sinda po kaso hapon pa may nagpaparaarapod kan sa kuya, Kaya alat-alat pig-text ko na po si Congressman Garbin para makauron ta regarding po sa bagay na iyan ta. Kasi bago sa alas 7, igwa naman po kami kinews na nailuwas. Pero mas maray po na makauron ta regarding yan po sa mga scholarships na iyan kung ano ang mga pwedeng giribuhon. May kinaraman tabi mga tugang sa bagay na iyan. Kairak man kan sa tuyang mga estudyante. Kung ilingom po nindo, aliyuno na yan na pinagigibuhan tabi nin paagi ninda na matabangan ini. Kaya lang ko aram kung ano ang nangyari sa likod mga tugang kan sinabi ng issue o kaya pangyayari kung nata po arog kaiyan mga tugang ang nangyari. Bata, kasubago nga may kauron ako nagkapirang pagluwas ko ngunyan, pagluwas ko ngunyan, igwa kita ki nagkapirang na kauron dyan ng mga magurang, iyo man so. Nganya ko ito baga may news na kami regarding yan. Pero mas maray po na makuata mga tugang ralawig na paliwanag ni Congressman Garbin. Kanako Bicol, party list, tangani po na masabutan ta kung ano ang pwedeng gibon. Nagigibon da tabi sindang paagi. Madali lang taon ni. Okay, madali lang ta. Onit tabi ang sandali lang. Lingon ta kung makontakta si Congressman sa pagi-tabi kay ni tabi na sa tuya na sa tuya tabi na messenger. Pero ano pa siya ng official statement siyempre magibang kipaagi kung paano ninda na matabangan sa mga scholars. Taday man ang papabayaan, tabi,
na bagay na iyan. Regarding scholarship dyan, apekto ng trabaho ko mo yung nga ni, okay, iyo, totoo, iyo baga di, buta, makaira ko, at sa totoo lang, ining mga scholars na ini kan mga congressmen, kan mga senador, kan mga party list, dakulon yan, ng mga scholarship, dakulaon pong tabang yan, para po dyan mga tugang sa pagpapadagos kan sa indang pag-ieskwela. No, kaya pag biglang naputol yan, ay nako, masakripisyo, mga tugang an sa tuya tabi na mga kaakian, di ba pala dyan nag-ieskwela, igwa ki haling sursugon, igwa tabi ki haling masbate. Imagine igwa nga na kung naaraman na dahilan sa araw ka na bagay, medyo gari na stress sa ibang estudyante ta. So, pigsingil kang eskwelahan, pero masan sa dayoton upon enrollment, tabi. Tapos, iyan po, pinagsusuportara na lang, kan sa tuya, tabi na, kan may kinaraman sa siring na bagay. Kaya, baka lamang magsimbang mo yan, makauron tatabian sa tuya na congressman. Uni pa ng official statement, on the concern raised by the student of BSL regarding the sudden removal of scholarship, Ako Bicol has always stood for the youth. For many years, we have fought to secure educational assistance to Bicolano students because we believe that poverty should never block the path to education. Kaya masakit para sa amin ang nangyaring biglaang pag-anunsyo ng kawalan ng pondo sa scholarship. Nitong Lunes, isang pangyaring nagpaiyak, nagpagulo at nag-alis ng pag-asa sa mga napakaraming estudyante. Ang pinakamasaklap, wala silang kasalanan. Hindi sila nagkulang, hindi sila lumabag, yet they were made to bear the consequences of issues you did not cause. Let it be clear that Ako Bicol cannot be faulted on this unfortunate situation. For more than a decade, our policy has been consistent to open scholarship slots only when funding is assured. We do not accept or process new scholars without confirmed budget support. Kung may tinatanggap na batch ang scholars ng isang institusyon ay walang malinaw at nakalaan na pundo mula sa ahensya, hindi po ito desisyon o aksyon ng Ako Bicol. Sa mga naunang batches na may aprobadong pundo, tuloy-tuloy ang allocation hanggang makatapos. Ngunit para sa mga bagong scholars, lagi pong may proseso at approval na dapat hintayin, hindi dapat na hindi basta ina-assume. Yan. Sa pamunuan ng ISL, we sincerely recognize and appreciate ISL's desire to help of many students as possible. Alam namin na mabuti ang hangarin at malaki ang kagustuhan nilang matulungan ang mga kabataan na makapag-aral. However, we must emphasize the importance of clear coordination and confirmed funding before scholars are admitted. This is not about fault finding, it is about ensuring that no student is ever placed in a vulnerable situation again. Sa mga apektadong estudyante, ito magabat na statement, hindi po namin kayo papabayaan. Your dreams matter and we will do everything we can to help them. Alam namin ang hirap na marami sa inyo. Alamin namin ang bigat na takot baka tumigil sa pag-aaral. Alam namin ang sakit na bigla ang pagguho ng pag-asa. Binasa ko po yan para sa mga magurang na nagpaparatilex po sa kuya, sa mga magurang na nag-aarapon po sa kuya, buda sa ibang estudyante, mahinggianan ng tabi, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Iyan palan, ang mga scholars palan dyan, sobra sang ribo, sa buong kanyan, halos may taga Masbate, may taga Catanduanes, tabi, may taga Kamsur, buda, iba pa na mga probinsya na nagtsaga mag-eskwela digdita. Libre ngani mga tugang ang pagpa-eskwela, tabi. Kaya iyan po ang iyan tabi ang medyo makulog man ang gata. Nagkakirig-kigan, di ba?
nagkakirigkigan, hirak man po kang mga aki, lalo na po sa mga aki na desidido magklase, imbes magbarasulan, ano daw po kung pagtarabangan na sana? Yes! Inang gusto kong pahayag ka ng listener ta. Inang gusto kong pahayag ka ng listener ta, di ba? Imbes na magbarasulan, dapat na magtarabangan ta, kahilakan mga estudyante. Tama? Tabi na magayon ang resulta kan araw ka na bagay. Basta na. Anyway, baka busy pa si Congressman Garbin, ilingon ta ko ng pwedeng solusyon nag-ibon ng databi sa bagay na yan. Tama itong texter ta, imbis na magbarasulan, tabi, mga tugang, magtarabangan. Tarabangan ang gabos. Imagine, pirang estudyante tabi ito, mga tugang na nawara sa saindang, ay nawara ang tabi ng benepisyo para po mga tugang sa scholarship. Yan. Okay? Sige, halat-halaton tahata. Baka lamang mag-callback mga tugang si Congressman Garbin, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. At angani po na mas klarado mga tugang iyan. Okay? 10 minutos tabi bago mag-abot ang alas 8 nin aga. Ang point na digdi sa mga estudyante tabi na dapat na makapagpadagos kan sa sendang pag-eskwela. Regardless kung sisa ay nagtabang kaan, ano man po ang nagtarabang ka iyan, importante mga tugang na makapagpadagos sina kang pag-eskwela. Gilitan mo na ang political issues or whatever, mga tugang na mga controversial issues about politics o kung ano man yan. Ining mga estudyanteng ini, iyo tabi ang taon ng taki-atensyon na makapagpadagos, mas kunyan lang na semestre, makapagpadagos po kan sa indang pag-aadal, ta importante po iyan. Imagine, sa durasyon kang pag-eskwela, bigla kang mawara, mapundoan sa imong pag-eskwela, ano tabi, mga tugang abutan ka iyan. Iya po, halat-halaton talang, taba ka mag-callback tabi, uliton ko lang, si Congressman si Congressman Alfredo Garbin Jr., Kanako Bicol, Party List. Pig-text ko naman, alat-alatong nindo mga parents ha, pig-text ko naman po, buda pig-missed call ko nangon yan, tabi na aga para po makauron niya to. Anyway, igawa naman sindang post may kinaraman dyan, and then kaya binasa po niya to, thank you today siya mag-upload, o dahil makauron mo niyan, at least tabi, klarado, na magibunin paagi para po mga tugang sa sinabi ng problema. Okay? May bisita ako digdi, kundi igwa akong mga schedule na intatod na kayo, Ronald, patukaw ako muna nung kuna siguro, ito lang, igwa akong interview may mga interview kita, ngunyan mga tugang na aga. Patuka, ano daw kun, taod na lugod, taganing duro-diretso kita, may bisita kaya ako digdi. Sa likod mga tugang kan mga issue tungkol diyan sa hospital free billings, libre tabi na billing sa mga ospital. Igwa pa man gari talaga kinadipisi lang kitang mga kababayan na pag na-hospital. May bisita ako digdi sa DCGB, pag-alat-alatong po nindo, baka pili ka mong makatabang, tapantara mong taon-taon. Tinawana na siya kang DSWD. Nailing ko, may 10,000 sa DSWD, so Department of Health, so PCSO, igwa na siya gabos. Nakatipon siya mga siguro mga 35,000. Kunya may balansi pa siya, mga tugang na 28,000. So kaya talaga niya ako misis na pwedeng mabaro-baro ngunya na pag-aaga. Iyo po. Ronald, naghali sa bisita ta. Pipalat-halat ko ito. Di ko nga daw tabi ko niyaon. Siguro di ko naling sa sala. Di ko naling sa sala. Yaon tabi. Yaon. O sige. Yaon. O sige, okay. Pipahalat-halat ko. Tanga niya ako may mga naka-schedule ko niyan. Kita baga dapat may free hospital bill. Hinapot ko siya. Natanga niya ako, taday mo dinara sa BRHMC, linaog mo dyan sa pribadong ospital. Ang hilang kan ina niya, high blood, diabetes. Pag diabetes tabi, konektado dyan mga tugangan high blood. Ang sabi niya, dinara niya da sa BRHMC. Pagkandarahan niya da duman, rinisitahan. Tala ko man niya grabean, rinisitahan da. Kang rinisitahan, ang piling niya, man niya po na ulian. Tapos nag-chill da si mama niya. So ina niya, siyempre out of
concern sa sendang magurang, idinalagan sa ospital, nakadalagan sa Tanchuling. So, siyempre baga, di ba? Grabe na nga ni ang tabang niya, grabe na nga ni ang sa iya na kuan, grabe na nga ni ang sa iya na, grabe na nga ni pon sa iya na, nakuha na tabang man sa gobyerno, may DOH, may DSWD, may PCSO. So ako Bicol pa lang, sabi niya, nagtabang naman sa iya. Kaya lang, igwa po siya kinatatada, mga tugang na, mga nasa 28,000. Taon lang ha, kakaurunon ta po ining bisita ta, baka po pwede ta pagtaraban-tabangan ini ng mga listeners tabi kan sa tuya na programa, hindi po sa inyong programang Anhapon. Nasa linya, mga tugang at mga dagdag na bareta, si Karen Ala, oras 5 minutes before 8 in the morning. Good morning, Karen. Yes, VP Henry. May plano na ang gobyerno provincial kan Albay na makipag-ulay sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP as in Department of Tourism Region 5. Panganing solusyonan min formal itong mga nakaburugpat na solar street light sa tao mismo kan sa dayuto na tinampo pasisiring sa Bicol International Airport. Iyan ang buminutuang ururon sa budget hearing kan Sanggunian Pandalawigan ng Albay kasuhapon kung sa insigun kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier. May plano ang titikaw na mag-urulay tanganing bumilog nin resolusyon na pwedeng mapag-adalan sa giraray ang pamugpakan kay ning mga solar street light. Dahilan pasusog depende sa Komitiba kan Turismo sa pamamayo ni Albay 2nd District Board Member Melissa Abadesa, dapat na makuadigdian atensyon kan kaap sa pagsabing apwera sa nagiging eyesore ini umakanos paghiling-hilingon, nagiging katatsar-tatsar lugod ini sa probinsya kan Albay dahil sa bako komprehensibong pagkakabugtak ng solar street light sa tao mismo kan tuloy na sa dayuto na tinampo pasisiling sa aeroporto sa Alubudaraga, mantang pinag-antisiparan man kan sanggunian ang posibilidad na magkaus sa ininin aksidente pag-abot nin panahon. Kaya dapat na atad pa, sinabing dapat masolusyonan na ini para sa mga nagbabiyarahe. Apera sa iyan, VP Henry, ipinagduong giraray kan Komitiba kan Turismo ang importansya kan dapat na pagkonsulta kan mga siring kaining plano o patrabaho sa Sanggunian Pandalawigan ng Albay tanganing na konsiderar man ang susun kan listasyon sa siring kaining kasusugduman VP Henry sa Sanggunian kumpirmado dainin direktang konsultasyon sa idaan kaap sa siring kaining plano o patrabaho. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwa. Mga tugang, 1 minuto bago mag-alas. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Kaso, sarong aldaw, hali akong Manila. Talagat nidir kaming top-level management sa Tagaytay. Yung palang junior sa BIA, Ronald, pag nag-uli nag-abot kayo sa plano, mga between 4 and 5, so touchdown, kampal. Yan pala mananggad, pag napasala ang baba kang eroplano, pwedeng masilaon. Tanahiling ko so high tension wire, kang NGCP. Alang kawon talaga siya. Nya duman talaga mina-touchdown, so minababa sa eroplano, pababa duman sa duman sa tinampo, o sa runway, salbata na nga, dito, garingin ako, arani una, pwede man ang na masilaod, tabatayaw na ko dyan, nagkatoka ko sa may window, nganya ko, naik ko, kaya palan, ini so concern kan mga international flights, na dahil dyan pwede mo, halipot ang runway, ta pwede man na, bata, harayo pa baga, di ba, harayo pa baga mga tugang, nakakuan yan, di ba, harayo pa baga, nakababa na ka ng guma, ano po, landing gear, di ba? Nakababa na ka ng landing gear. Naikung na ako, garing. Siyempre, di manan. Inga araman ka ng piloto kung paano di sumabit dyan. Pero makadit, kung madungawan mo, ay, ganyan ko. Pag problema ini. Bata ko pa minsan, may nervyos daw ako. Lalo na akong ninervyos, pag nakinig akong daragang, magayon, hello? Hello, VP. Good morning. Good morning. Po. May reaction lang tabi ako duman sa report ni Karen. Apo, okay. Ano to? Sa BIA. Yeah. Kita tabi, baga
pareho kita driver, di ba? Yes, yes, yes. Okay. Mm. So more or less, aram taan risk sa mga roads. Mhm. Okay. Iyon tabi yung pigsasabi nindan poste Oo. kan solar light sa tahaw kan tinampo kang biya. Mhm. Mm. I mean, para sa kuya tabi, it is more of a boon than a bane. Ano? It's more of a boon than a bane. Yeah, okay, Diba? okay. Oo. Mas magayon na yaon yan kaysa wara. Iyo, tama ka dyan. Tama ka. Kasi tabi, Mm. para sa kuya, mas risky na wara yan dahil grabe ang overtaken dyan ka naghihiri dali. Iyo mananggad migo. Mm. Imagine tabi, ako 2 times na ako, kan wara pa yan na poste, Oo. paluwas ako sa biya, Oo. naman sa kurbada bagang party hali ka sa Oo. Oo. Di pa ako masangsang duman ka, nag-overtake mismo sa kurbada. At ihadit nga ni ako migo kan ang hadit ko diyan buda so tanong ba salit pa man sana di ba? Salit pa man sana antinampo. Ako nga ni pag ako mas ako nakasakay duman sa automobile service mi gari nagdilindok ang bitis ko. Aram mo tabi, BP, Oo. ang lane kan tinampo dyan sa airport Oo. is standard. Yeah, okay. Pagkaag ka itong poste sa tahaw, ang nabawas mo sa mag-ibong na lane, more or less, 6 inches man lang. Okay. Dakulaon pa ang allowance ka yan. Iyo. Ang tama ang pagpadalagan mo. Yeah, tama. Diba? Maski truck, wala problema dyan. Oo, tama. Ngunyan, aday ko makuha ang rason kung natapig sasabi ninyo na pwedeng maging kausa kang aksidente. Iyo mananggad. Ano, may point In ka the man. first place, ang poste dahil yan naghihiro, Naghiro sa auto. ang may control kan manibela, ang driver. Tama. So iyan ang kausa most likely kan aksidente. Yeah. Kung medyo careless ang driver, naman may problema, mananggat. Anahin kong problema dyan, tabi, BP. Number 1, Opo. itong ma-depart at saka mapasabat. Oh, mga makaskason. Lalo na sa mga mapasabat ng mga VIP, ang panguna ninda, pag na-late sinda ti 2 minuto, 5 minuto, mapunduan mundo sa pag-ikot. Tama. Ego. Oo. Diba? Ikat-dua, aram mo nang may timeline ka pasiring duman, mag-abang ka na kita mang sufficienting oras. Okay. Itong sufficienting oras, pakakungan mo pa dahil sa traffic. Okay. Dahil sa traffic, pag-ibo na rason, ang traffic. Yan. Tama. Iyo, tama. Diba? So, ultimately, it boils down, yaon yan sa tao, ang problema kung naghihidali siya. Okay. Ako yan sa sitwasyon. Kasi ang Okay. sitwasyon po, pwede i-control kan tao. Okay. Tama, amigo. Agree ako dyan sa imo. Ako dyan sa Ako imo. tabi, sa ngunyan ha, na mayroon igwa na yan na poste yan. Yeah. Kaso saro, hali ako sa laog kan biya. Paluwas ako. Duman tabi, baga sa tildungo ng parte, Iyo po. may autong naghihidali sa likod ko. Tapos, Aram ang auto yan ha, kotse. oo. Umino-overtake siya. Nag-cross siya duman sa mga poste. Ay, sus ko. Grabe, Eh, abi. lalo na kunwara yan na posting yan. Hindi ko nasabat mo ito. Ay, nako. Grabe. Di ba? Hmm. So, I don't think so na magayon na halion yan o anong... Oo. I mean, mas mas dakol ang pro kaysa con. Yeah. Okay, Migo. Agree ako dyan sa imo. Agree ako dyan. Eh, yun man lang tabi. Kasi Okay. ako dahil ako napapamugtak duman sa rason na Oo. pwede ang maging kausa ki aksidente. Yes. Ultimately, ang may control kan auto, Oo. ang driver. Opo. Okay. Yun man lang, tabi. Good Salamat, morning. Migo. Salamat. Yan. Itong pigataram ni Joker, mga tugang, ako kaya, ako na may dudumanon, ugali ko rin na pirmi ako dapat, nainot, haloy pa, harayo pa, yaw na ko dyan, maski nga ni mga tugang may mga imbitasyon, ngaya, alas 10 ang imbitasyon, 9:30, yaw na po ako duman. Di ba? Kaya kita naghihiridali, kaya kita nagkaigwag yung problema, mga tugang, tanali-late kita, gusto ka naghihiridali, di ba? Alright. O, sandali lang ta. Karon nun ta daw si The Honorable Congresswoman Crisel Lagman. Bata mina birthday pa sana ini.
Baka lamang may daling ko sa post ni Governor Rosal, mga post ka ni Badakulon. Ang greetings kay Congresswoman. Ihaputa ining tungkol sa mga programa sa kaakian, asin mga kababaihan. Women's and children's po para sa bakulang tapag pinasa ang bill bakulangan sa First District. Buong Pilipinas yan. Congresswoman Crisel Maraynaga Yes. po. Maray na aga, VP Henry, maray na aga sa kabus na nagaanduig sa satuyang programa ng yan na Alda. Opo, belated happy birthday po, Congresswoman. Happy. Thank you. Pati man kay Kaloy Loria, Ay. magkakasabay bagasan na mo. Surunudan sa napo. Iyo, adi? Oh. Gari, so birthday mo, madam, gari pang 27th o 29th birthday mo po ito? Tama, so, nadango ko. Salamat ha. Dahil mismong birthday ko, kaya maganda ako nalawas sa Brazil. Yeah, ayun mananggad. Oh. I did not pursue my trip to Brazil. to Brazil. Oo. Oo, dahil nga ni data ko anong mangyayari. Yeah. Oo, yeah. duman sa Juan. Yes, Oo, yes, so I yes. was given only 24 hours to change my schedule. Oo. Kasi syempre aram mo mga airlines. Kang so airline na mismo ang nag-cancel kang trip. Ah, No? yun. Ay sabi ko, Yun. oo, di din ng penalty, di pag pinaago mo sa ibang Siyempre, ticket. siyempre, Kaya sabi ko, siyempre. ko na lang, Oo, i-refund ko na lang Yeah. siya. At least, Oo. Congresswoman, hindi ka po nag-birthday. Di ba? Hindi po ako, pero grabe, talaga nga, uwan talaga. Yeah, correct. Yun Kasi nangga. November Timing, 9 adi. yun eh, Sunday Timing. mismo. Na-timing nangga. Yes. Na-timing nangga. Timing. Yeah, Kaya opo. nga sabi ko, ang wish ko, wala masyadong pinsala, walang casualty, Yeah. and naging Yeah. blessing man talaga po na so wish na nangyari. Yes. Oo. Opo. Kung Opo. masigwi lang pa akong madali yung ka po kasapon kan the other day kan pag-visit ni presidente. Dahil ako nakaabot dahil okay. nag-aabot ako Thursday, so inot niyang paisip. Okay. Oo, Okay. Thursday ito. Pag-araw po uso ka ng weekday, yaon kami sa session. Ayun, yung Yeah, manangga. nasa session po ako. May mga programa po sa children Yeah, na nakapag-commit naman ako. Yes, And sabi yes, ko, yaon yes. naman si Governor Noel, Yeah, yaon naman oo. si Mayor Jojo, and madali man siya visit ni Presidente sa Opo. TV. Opo. Okay. So Congresswoman, digyan na pa ko sapot ko sa imo ta. Nakulong ang mga pending bills, etc. Pigigribo regard para sa protection kan women and children. Ano po ang latest mo niyan, Congresswoman? Nakadaw ka na kay Eve-Ausi. Iyon na po, Congresswoman. Yan, I-Bausi. okay. Duman sa Opo. satuya na pinaka-enot na measure, ito nga na VAUSI natin. Ako pa sa Congresswoman ka ito. Opo. And naipasar ko ito as the principal sponsor kang Violence Against Women and Children. Okay. Okay. Mo yan, pigro-review tagari may mga kakulangan. Dakol ng pagbabago sa teknolohiya, dakol Yes. ng pagbabago sa manner of communicating, pati man ang pag-exploit ng technology para gamiton sa violence. Yeah, no? okay. So, sa mga amendments na po, iyo nga ni ining i-include ang e-VAUSI. Okay. So, ang mga offenses na pigigibo sa internet, sa social media, na lalong-lalo na kung na may sexual connotations kang with a previous partner or di ba? May connection na siring kaiyan, kay puhan isabay ta duman sa pag-aabuso ng mga kababaihan at mga kabataan. I-Bausi. Anong specific I-Bausi. may specific provision po, Congresswoman, na garing nga iyon dapat maguhon duman sa kuna ito? Or this is an additional provision tabi? Additional po siya. So amendment siya duman sa original, may kulang. Okay. Dahil siya na-include. So as we celebrate Women's Month, baka pa lang, anti-stop violence against women next week. Yeah, no? correct. Sana po ma-hear na ini, na file na po ining measure na ini. Ang principal sponsor ka ini ang Gabriela, si Sara Ilago, and co-author man po ako ka ini. Ayon. Pag sinabi po, Congresswoman, na electronic violence against women and their children, yan tabi ang act. Ano po yan? Siyempre, ang violations duman tama ba? Through online, through internet, through other mga cyber crime tabi, Congresswoman. Cybercrime. Di ba ang cybercrime one
kunyari, one step higher ang penalty Yeah, kesa okay. sa crimes na gamitan ki technology. Oh, okay. In the first place, ang sa social media mo, pinost, for instance, ang sarong litrato. Yan, Oo. yan. Oh. Di ba, ang wide ng reach niya. Buong Nakulong mundo, talaga. makakahiling Oo. ka yan. Baka walang pili, buong Yes. mundo, di ba? Yes. Mm, mm. Kaya man, ang magiging penalidad, mas halangkaw sa regular sana. Ayun. na paagi. Malawag dyan tabi Oo. kung ang garing nga online harassment sa mga kababayan or yan na. Yes. So, tumagang Yes, ito, cyber stalk, ano to? Stalking? Yes, yes. Di ba? Pigis- Yun, may lalo stalker na nga naman yan, na, eh. Henry, yes, Opo, kasama po yan. Opo, oo. Ramdam nindo itong mga may upload ng mga videos nila, halili ka ito. Oo, yeah, correct, hindi correct. Hindi siya makapasok sa VAUSI kasi walang ganong klaseng I provision. see. Okay. Okay, so Okay. kailangan talaga meron. Mm. Tapos yung mga kunyari ex-boyfriend mo, tapos Pinost ka. nag-upload video ninda, Oo. nindo, okay, without your permission. Yan. Oo. Siyempre Oo. makakaraotan sa imo. So Iyo. and that's part of control, manipulation, Oo. violence. Halimbawa nga ako, so ex-girlfriend ko, pinost ko kaming duwa. Tapos may Pero word kung kamunduan sa ng picture, na yung problema. Pero kung igwang sexual connotations, Ayun. okay, Duman ang like problema. a sex video, Yes, or yes. mga intimate na mga kamusta ng duwa dapat nakakaaram ka iyan, private siya. Oo. Without your consent, tapos pinost ito, okay, that will be penalized under the revised law. Ayun. Okay. Anong pong penalty kayo ni po, Congresswoman? May dagdag ba o same penalty niya ang duman sa BAUSI law? Ikaw po siya. Pero Oo. syempre, pag may penalty, so ka talagang subject siya to consultations. Yes, no? yes, oo. So very flexible pa at this point ang mga measures natin. So kaya nga inipig file and ipipresent sa committee Opo. para makakuha kang inputs kang gapos ng departments Aha. na concerned. Actually, magayon dahil dapat ang mga local governments, Opo. lalo na sa mga social workers na katrabaho sa local government, dapat makuha ang sa indang opinion manong digdi. I see. And pati man sa mga abogado Opo. Oo. na ma-defend Oo. ang mga babae. Oo. Ay, so. Kung, paano man po kaming mga lalaki tabi pala? Ay, aram. Ako di ko pag-discount. Iyan, lalong-lalo na kung mga aki na lalaki. Di ba? Kami ngunang mga adult tabi, kumusta man, paano man kami, kung kami ngayon, medyo kami nalatak o ano? Oo. Ako na iyan ibaw pero alam mo, I can Karaman see lang, it karaman because lang. hindi siya, I know it's gender-based violence. Yeah, correct, pero correct. ang gender kasi minsan ang pinaka-root niya is the power play. Yeah, correct. No? Okay. Kunyari, ang breadwinner, ang babae, ang lalaki, ang daing income financially, diba? At may Opo. financial violence tuman. Yeah, Diba? Lalo yeah. na kung withhold kang babae ang kwarta. Yan, Okay? oo. So, mga arogaan. So, ang pingasabi ta sana, mas dakol na babae ang naging biktima. Mas dakol na aki ang nabibiktima. Pero ako tabi, kung di man pa akong reklamo, ora man pa akong... So, kang ining week na inipanupok yung mga activities, kaya ni pagkasabi ko, di ako nakauli. Yeah. Dahil sabi ko may mga commitments na ako. Manungod man ini sa mga kabataan. Yes, go ahead po, Congresswoman. Ano because pong this para is sa Children's combination? Month, Yeah. Children's Month. Okay. Pagkabot sa Children's Month, ang mga aki baga po, di po ang makakadesisyon para sa sadiri ninda. Tama. Kaya nga na igwakit ang mga magurang or guardians, no? So, ang importante, makakibo kita ki polisiya to create an environment for them na healthy, where they can make their own choices, make decisions, aspire and dream, and reach for their dreams. Yeah. May sarong longitudinal study, and this is a very unique study na sa hiling ko sa Pilipinas na naginibo. Opo, Or for the opo. first time, may nagibong nasyon. It is a study over a period of 15 years. Wow. Halaba na yan, So hindi lang siya census or survey, which is a snapshot of what is happening now, no? But it is a video story, no? Okay. It's a video story
of a child when he or she was 10 years old hanggang sa pag-abot kang edad na 24, 25. Okay. So it started in 2016. So ngunya na 2025, nasa mga 19 years old na siya. Ay, pira-pira na. 10 siya nagbuod kan 2016 eh. Mga 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, plus 9. Plus 9. Plus 9. So mga 19 years old na siya. Yes po. Okay. And para mahiling, ano ba talaga ang nangyayari sa Sarong Aki over this period of time? Siyempre, as a child, nagiging siyang adolescent, tapos nagiging siyang young adult. Diba? Okay. So, in terms of education, pigpahiling duman, sisay sumanga nagsistay school, sisay sumanga nagda-drop out. Okay. So, may relation na naman ini sa kababaihan because women or girls na nagda-drop out, sinda po so mga nagkakaigwa ki mga relationships na babados, nagiging ina, nawara sa tamang oras. Okay. And dahil duman, they will now quit school, tama na kang aki. Whereas sa mga lalaki, usually they quit school kasi matabang sinda sa pag-income kang pamilya. Okay. So, may mga sirikaan na trend and makikita natin din doon sa study, which something that we already know. Pag ang ina kang Sarong Aki, halangkaw ang tinapos na pag-aadal, chances are, so Aki, ma-pursue man ki higher education. Yes. Nahiling ninda eh. Di ba? Yes. Pero kung ang ina, kulang man ang edukasyon, tapos daig man nagmamawot, nag-aspire para sa aki niya na maglaog kunyari sa higher education, na magtapos ki higher education, chances are ito mga aking ito sindaman ang mag-quit school or daig na ma-pursue after high school. So mahiling tang educational attainment kang ina directly related sa magiging education. Yes. Correlated naman hay siya duman sa magiging maaabot educationally kan Sarong Aki. I see. Oo. So ano po ang kung ang gari paano yung gap na ini gari ma-patch up? Paano ini gari maayos so yung gap si na Congressman Edsel Lagman, aram tawa sama siya sa talagang makapag sa mga kontrobersya lalo kang RH, yan ang mga palaban. He was able to pass in third reading, the Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Okay. Tarong tama baga po, VP Henry, pakulon ang mga adolescents, teenagers na ina na. Yeah, correct. Authorized and teen pregnancies, and anong pigigibota? In terms of policies, kulang pa po. Kulang na maray pa po. Ako, naging alkalde ako for 15 years, nahiling ko po talaga difisilon. Dahil ang decision making, di ka man duman pang nag-decision so adolescent, di ba? Di man duman ang magurang. Kaya ang sabi tadigdi, aside from the fact na gabos sa mga services yaon, dapat sa tamang informasyon yaon. And kung yaon sa tamang informasyon, no, kay puhan ma-cultivate sa mga aki, lalong-lalo na sa mga babae, tas hindi kaini ang ang manungod sa critical thinking. Ang nangyayari ba kadaklan sa school, ma-memorya ka. Memorize ka. Yeah, pero pag abot sa analysis, critical thinking, kulang. Diba? Ang test ka ito sa UP, which I think is a good example of critical thinking, may hapot. Tapos, true or false? Kung true siya, why is it true? Kung false siya, why is it false? So now you have to defend your answer by critically analyzing the question, and then gabos na mga ara mo syempre manungod duman ikakaag mo as a defense. So diba, yun ang critical thinking. And lahat naman tayo dapat nakuhon ang skill natin. Dahil pag maghampang kita ki mga problema, diba, kailangan makaka-analyze kita, ano ba ang problema? Ano ang libuhan ki solusyon digdi? Ano ang sa hiling ko dapat inuton ko? So prioritization, diba? Araw kita dapat kaan. So,
part iyan kang education dapat kang sarong aki. Opo. So, Oo. i-check taman kung talagang naging effective ang sa tuyang educational system in really creating an environment where children can decide for themselves critically. Opo. No? Yeah. Analyze problems, himayin sa problema, and see kung saan, paano nila isosolve to. Yeah. Because kung if you're given the right information, o kunyari, you're given the right information about sex and sexuality, tarakuto ng mga tao pag pigururunan ng sex and sexuality. Pero Opo. come on, guys. Opo. Yan na nahihiling ta nangyayari ngun yan. So, instead of itago ta yan sa irarom kakama, ay bulat-latin natin. Ano pa talaga ang kailangan nating gawin? Yeah. No? Opo. Opo. Okay. So, Sige yan po. ang sa akin lang. Kasi the evidence is already there, Yeah. VP Henry. Opo. Ang problema, yaon siyempre sa mga religious factors, yaon sa mga nag-oppose because kay Pohan may freedom pa rin to of course, I respect that. That's part of our right. Yeah. No? Freedom of religion, freedom of association. Kaya nga nang gusto ta critical thinking. Allow people to think for themselves para hindi natin sila pinapwersa na eto dapat ganito ang gawin ninyo. Ay, hindi dapat ganon. Yeah, opo. Congresswoman, di ba may mga existing laws kita ngunyan? So, cybercrime law, may live, di ba? Cyber libel, yes, etc. yes, Ano pong yes. gari, may kwan ba? Gari may line, may proper, may thin line, o whatever, kung ano yung connection na yan, o connection ba? Yes. Gari may proper definition. Kung iyan, violence against women and po basta children. hindi nila kontrahin ang isa't isa. Ayun. Okay? Yeah, correct. Kailangan lang talaga, for instance, sa eVowcy, dapat talaga makasama ang mga crimes na ito sa Opo. Vowsy. Kasi Ayun. hinahanapan ng husgado. Oo. Hinahanapan ano ang batas na na-violate. Iyo mananggan. Okay? Yung mga cybercrime na yan na iba, wala naman silang sexual connotations. Ayun. Deng specifics Okay, ano, diba? regarding yan sa Ito sexual. very specific, may Yeah. intimate, sexual na mga na-violate sa babae that way. Opo. Or I see. sa aki that way. So kaya po, maging specific because the law cannot penalize, Yeah. Yeah. something that is not specific. Correct. Oo. Sabi nga ni, kung anong entrada nga yan, man ang kasabay sa batas. Dahil kaso. Yes. Diba? That's why kailangan silipin natin na kahit existing na to mga ibang batas na to, kung hindi naman siya nakasama as a Vowsy crime, then hindi siya papasok sa Vowsy. Yeah. Papasok siya sa ibang cybercrime. Iya. Opo. Pero hindi Okay. sa Vowsy. Opo, okay. Congresswoman, salamat to na maray. Baka po may Thank mensahe you. ka sa mga taga First District Tabi. Yes, salamat sa pagkakataon. So happy Children's Month and as we celebrate no to violence against women, sana isipon ta po. Nagabus kita hali sa mga babae. Iya, iyo mananggan. Ano? Ano? Pwede magsabi na bako kita hali sa mga inata. Kaya Iyo padapaon mananggan. ta po ang Dapat mga pala babae. ng Congresswoman, di magparapinilyo ang mga lalaki, adi. Ikaw nagsabi kiyan, ha? Ako nagsabi, tabi. Okay. Salamat Salamat po. Boss. Salamat. Thank you for this Salamat. opportunity. Bye-bye. Yeah, bye-bye. Thank you so much mga tugang Congresswoman Crisel Lagman. Diba? Maganito paghurup-hurupan ta. Gabos kita, hali sa babayi. Tama, Ronald? Dapat wala, hindi kita para pinilyo. Kamo tabi, kamo. We never got caught. Ikatabi na nagkaper ang lalaki na nagdadangungon yan. Pyramid of cans and Diba? moonlight. Talking about cars. Karay. Never had a plan. Just Alarmarion, nasa linya, 8:24 sa Pilipinas. Good morning, Pading Al. Hello, Pading Al. Naputol na si Pading Al. and I learned. Shara, hi, nandiyan si Shara. So, bisita ta dyan sa luwas. Makomersyal muna kita. O, sige, lugod. Mga tugang, may bisita kami. Digdi, sandali lang, ha. Baka pwedeng pagtarabang tabangan ta ini. Nasa tuya tabing bisita ngunyan ta. Kairak man tabi ka ini. Na sa tuyang tugang. Ako garing, di ako binayayaan na maging mayaman. No. Maging mayaman. Na permi may sobrang kwarta. Pero maugmana pa ako sitwasyon ko ngunyan. Ako, I'm so happy, sabi nga ni, so grateful, mga tugang sa mahal na Diyos, sa gabos na nakapalibot sa kuya, etc. Na, araw kayo ng sitwasyon ta, di ba? Di ba, importante na igwa ka lang
tamang-tama, bako man sobrahon. Tapag sobrahon ang kwarta, ibang iarabutan maraot ang nagkakairisipan. Kan iba, bako man gabos, di ba? Kaya mas maray, mga tugang na, kung may sobra ka dyan, baka lamang pwede mong maitang i-share digdi sa tuyang bisita ngunyan tabi na pagkaaga, mga tugang ta, may naghahagad, may mahagad po kitabang digdita. Siyempre, so pagkamuot kang ina, mga tugang sa ano yan, pagkamuot kan aki sa ina, iyon minalaman dyan. Takita baga, an aki ta, an magorang ta, gigibuhan ang kipaagi na kung paano mailigtas iyan sa ano man na problema sa helang, mailigtas sa kagadanon at sinibapa. Usually po, kay puhantang maggibunin gabos na paagi para mag-ibugtak sa tamang kamugtakan ang satuyang mga mahal sa buhay. Ha? Nasa linya muna si Padingal Armario sa dagdag na report. Good morning, Padingal. Good morning, Pade. Apresyado, dakulao na bagay ang mga solar street lights digdi sa mga hararayong barangay, lalong-lalo na sa Paseo Orden, sa traffic, asin ipapang benepisyo kani sa mga lugar na iguana, lalo digdi sa Legazpi City. Manunotaran sa report sa Banuan kay ito ni Alcalde Hisiama Ismael. Apa. Sinabi niya na talagang iingwaon ninda na ma-saturate ang entirong mga barangay digdi sa Legazpi, lalong-lalo na ang mga nasa rural areas para magkaigwanin solar street lights. And kung manonotaran, iguana kayan sa ibang barangay, asin dyan sa barangay Bugtong and Pawa, iguanin 120 pinaso. In mga solar street lights na ibinurugtak yan o ibubugtak yan. Plus digdiman sa may Tula-Tula area, di sa southern part, iguananin 108 plus 45 pa dyan sa may bandang Istanza. Yan. And dyan sa may Bugtong area, sa may wildlife, iguamanin na lokasyon dyan na 26 na poste in solar street lights. Digdiman sa sitio Malangka, kan barangay Taysan, iguanin 50. Yan sa may Guyam area, 22. Ginapahan, 98. Puro to Camilla, 60. Wow. Asin digdi sa Puro area, Taysan, Pasiring sa Mariawa. O nahiling ta dyan, iguana ki mga poste dyan. 313 ang pinagaplano na may bugtak sa mga lugar na ini makonektar dyan sa may boundary kan Daraga. Kaya parte ni kan prioridad ko yan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi, bagay na luway-luway ining na apresyar kan mga yaon sa barangay, asin pangarap man ini kan iba pa mga barangay na dahil pa naabot. Pero ang nasugerasyon alis sa gobyerno lokal kay Alcalde Hisiam Ismael na sa mga masunod na bulan o masunod na taon talagang intiro mga barangay anis saturate ninda, lalo na ang mga tinampo na aning maging maliwanag, pagin na pabor sa Paseo Orden, pabor sa traffic, asin iba pang benepisyo kaining mga solar street lights. All right. Yan pa rin ang informasyon pa digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat ton, Tabi Padingal sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, 8:28 na. Magbabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibing din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award
award para sa mga minasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. As in Best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DZGB YouTube channel, as in sa Radyo DZGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko as in manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, parego sa natabi ate Shara so bisita ta. May public service, ay naku, kairak man kayo niyo. Pwede da mag-public service, may kinaraman po sa missing 17 years old boy, Filipino,
Residente po kan Purokwan, Barangay 15, Legazpi. Nagdidi po kaya sa DCGB ini ngunya na aga. Nawara da po between 12 noon to 1 p.m. kasuhapon. November 19, 2025. Ang pangaran niya po si Jeremiah Aringo Malasarte. Nagduman po sa creek, went to the creek river sa gilid po sa Purokwan, Legazpi, without the family noticing since they were having a lunch. Then a frantic call for help was heard from the neighbor that Jeremiah was swept away by the sudden surge of river water. Efforts to save him was futile. Until now, Jeremiah is not found. This incident was reported already in 911 and BFP as well as Coast Guard. Nako, kahirak man ano. May I request the assistance of your radio station? Okay na po ito. Arog po kayo ni ha, o big i-shortcut lang ini. I-shortcut lang po ini. Ano? So sarong 17 anyos na lalaki na taga Barangay 1, Purokwan, Barangay 15. Nag-agi na duman sa creek, garo nagduman sa may gilid kan salog. Tapos bigla na sa nang may nadangog sa mga tao, naghagad kitabang. Ngunyan, day na pagkatapos kayo, day na po nahiling si Jeremiah. Di ba? Hanggang ngunyan po, day na siya nakukuha. Baka po may kamo na nagdadangog ngunyan, tabi. Baka mong nagdadangog ngunyan, may nahiling po kamo dyan sa mga along the river. 0920-587-6858. Ulit pang number niya ha. 0920-587-6858. Tapos 0931-892-7245. Okay? Nangangapudan po Veronica Aringo, grandmother, as in guardian, kan ni Jeremiah Aringo Malasarte. Baka po may nahiling ka mo dyan, kairak man uni pala, siya, pipa po sa Facebook, pwede i-post na sa Facebook ini. O sige, may picture ka na ka ini. Tabi, gawa ka na, o sige. Nagdi kaya sa DCGB para po sa pangapudan dahil lang po sa nawawara nindang 17 years old na si Jeremiah Aringo Malasarte. Sige po ha, taba ka lamang sa mga nearby neighboring barangays dyan makahiling o whatever man, tabi kay Jeremiah, mag-apo na lang po digit sa 0928-587-6858. Ha? Kung bako mag-text po sa muya sa DCGB, sa kuya tabing numero na 0928-777-5548. Okay? Sige. May bisita ko digdi sa DCGB. Tamahagad kita bang ini? Maray na aga po, Mrs. Maray na aga. Pakirani po sa microphone. Pakirani po sa mic. Sige. Sana, kabigan na po. Yan. Sige. Maray na aga po. Maray na aga man po tabi, Sir Henry. Opo. Ano po ang pangaran nindo? Ako tabi si Cynthia. Belgar. Opo. Cynthia Belgar. Taga saan po? Dati po, taga Tabaco po ako. Pero nakaagam na po ako. Yan na po ako digi sa tula-tula na ka-star. Yeah. Okay. Ano po ang tuyo mo, tabi Mrs. Cynthia Belgar sa tuyang programa? Pero mahagad tabi ako ng asistensya, tabang. Taang sa kuya po tabi na mother-in-law, day pa po nakakaluwa sa ospital. Okay. Ano po ang ngaran kan sa imong mother-in-law? Lolita Gandol po. Okay. Ano po ang trabaho kang ina mo, kaya ng mother-in-law mo? Dahil man po ini siyang trabaho. So, agong po kaya? Ano nga na po ay? Ang agong po kay ni si father-in-law, ang trabaho kay niya, pa soro sideline po tabi sa so nag kan mga yan na nag-welding po tabi kan welder? Opo. Para welding siya? Pero sideline lang po tabi ito sa iyan. Dahil man po talaga siya nakakatrabaho dahil igwa man po siyang kamatian. Okay. Natan hospital ini si Lolita, tama? Opo.
Lolita Gandol. Nasa hospital po siya. Na-hospital po ini siya ta. Kang so, nag-atake naman po sa high blood niya. Tapos nagparataas naman sa sugar. Oh, may high blood na. Opo. Magtugang kaya ang sugar bud ang diabetes. Magtugang ang diabetes bud ang high blood. Iyo po, tabi. Okay. Natapo ta din ramo ini sa privado. Dai mo po din sa BRHMC na. Narami po ini libre sa bagaduman. iyo po kunta. Okay. Narami po ini duman sa BRHMC. Kailang po dahil naman po duman inakomodate ta. Ano po, madara pa man tabi sa bulong. Kaya nasitahan lang po siya ning bulong. Pero pag uli mo po sa harong, nagkatarakig na po siya, tapos nagsuruka, nagbigpanluya na po tabi siya. Kailang, ang pagkang itong bangging ito, dinalagin mo na po siya digi sa tanchuling. Opo. Pag abot mi po digdi, iyo man po gira, tapos so BP niya nagparahalangkaw na naman tapos sa sugar. Ay nako. Kaya po mo tabi i-admit na lang po siya kasi gusto mo pa po siya na may siya ang buhay niya na pamarahay. Pero data day naman pinasyente sa BRHMC kandidara mo. Ano sabi? Madara sabi kang nurse, madara pa manda po tabi sa bulong. Nahiling po siya kay doktor? Pwede doktor na siya? Yung nga po, pag duman, dahil man po kay doktor na iantara mo po kan mga duman, so sa emergency. Madara pa manda iyan sa bulong. Kaya rinisitahan lang siya ng kailang pag-abot po talaga sa harong, dahil na panluyado na. Kaya nag-action po ako na, daron mi na lang po tabi digi sa Tanchuling? sa Tanchuling. Okay. Kaya pag-abot digdi, diretso man po siya inasikaso. May nahagalan ka na po ng mga ahensya kan gobyerno? Iyon na po, tinabangan po ako kang sa social services Ni Palan, DOH, MAEP, iyo po. 10,000. Opo. DSWD, 15,000. 15,000. PCSO, 10,000. 10,000 man po. Ang total ka na disponen mo, 35,000. Opo. Pero pa so balansik ni mama mo? Ang ngunya, kaso hapon po, nagbabalansi pa kami 28,000. 28,000? Ang labi. Pangyari. Ano? Ayun po. Tapos kaya madagdag naman po itong ngunya na aldaw. Kaya ang sarong aldaw dyan, 1,500. Oo. Kaya ang kwentada ko po, mapatak na po yan ng lampas 30. Mga 30? Oo. Okay. Di po nito binalik sa BRTTH giraray kan mapasyente duman? Dahil naman po. Digi na po. Bin-admit mo na po digi sa Tanchuling. Oo. Kaya dyan na po kami na hanggang na po sa narahin na po siya. Kaya ang problema pong mingon yan, iyon ang pagpapaluwas kasi nakihuro naman po ako dyan sa social services, naman sa na kung pwede mag-promissory note. Kung ano man po ang na maging balance, bayadan mi pa yan sa pagka-December. Kailang po, dahil man po nagtugot ang ospital. Kaya dahil po kami nakakaluwas. Kaya ngunyan po, mahagad po ako nintabang sa mga paradangog po. Kung pwede po, tabi, makahagad ako. Maski kung pera po, matabang po nindo, tatanggap pong kubayanin ko sambot, tapos salamat uno na maray. Okay. Sige, ikapanong hanap buhay nindo, tabi? Ako po tabi daing trabaho kay iyo nga ni pampig bantayan ko man iyan duwang gurang. Si agom po may day man po ning trabahong so talagang permanente. Pasor sideline man po. Kaya ang halos po ang oral daw mina ta iyan si mother-in-law na po yan nag-maintenance. Tapos si father man day man po masyadong kay igwa man po itong sarap man nakamatian. Ay nako. Okay. Sige po. Anyway, nakagibo ka naman kay effort na magharagad kita bang? Opo. Anapod ka yan. Kay puhan man talaga ki asistensya nindo ta. Kung maganda man kamukyon makapaghanap buhay. Kaya, yung alas mo na, kung pinauli ka mo sa BRTTS pagkatapos na chinik upan po si mama mo? Opo, chinik up lang BRHMC? po siya. Opo. Chinik upan? Tapos, okay man dapalan? Okay man, pero so lawas ni mother-in-law, panluyado ho na. Kaya,
Ang ano mo dyan sa BRSMC? Kung sabihon, paghali mo sa BRSMC, inuli nilo si mama mo. Opo, kasi tapos, pinuli po kami na. dinaranin nilo sa... Pag abot mi sa harong, iyon na to, sige na naman niya ang taraki. Oo. Tapos, panliyad, pang madismayo. Anong bulong ang tinaw kay mama mo, mother-in-law mo? Paracetamol po. Paracetamol? Opo. Tapos ano pa? Tapos so, sa high blood niya na pampababa. High blood, tapos? Opo. Tapos sa sugar, iyon lang po. Okay, okay. Sige, o mga tugang, pasensya na po kamo baka lamang may surusubra kamo dyan na pwede po nindong maihira sige sa parantabay ta. May GCash number po ika? Igwa po tabi. Iyo, sir. sige daw. Hay na, arakon tayo sa bulping ko tayo. Pasura ta kay Sarah, so GCash mo. Tabaka kun hay so, hindi kaya mga tugang, yaon sa kuya sa mga papeles, yaon sa kuya sa hospital records ni Mrs. Nasa ano ito, indigent dependent, DOH, etc. Gando Lolita Olivar, tama? Opo. Purok 4, Barangay 12, Tula-Tula, Legazpi. Opo. Ang diagnosis, hypertension, stage 2, Opo. peptic gastro-duodenal ulcer, unspecific as acute or chronic without hemorrhage or perforation. Non-insulin dependent diabetes mellitus without complication. Yan so tabi. So ano yan? So diagnosis tabi. Sige na. Suratan daw tabi siya so number kay ni Manayta. Importante na baka kung halimbawa dahil ka mo makatext sa kuya, baka pwede ka mo makasend sa GCash, you know. Sa tuya tabi na numero, igwa na lang kita ki 10 minutos bago mag-abot ang maski makatipon lamang kita ki pera sa na dyan, mga 5,000 lamang gayon. Halin sa mga listeners ta, mapadarahan lamang po nindo. Ayan, sige. Pakisurat to. Anong number message? Paki-announce ko na daw tabi para sa listener ta. 09 0956 223 Ano, 09 0956 56 223 5239 5239. GCash, ano pangaran? Kunsya Bilgar. Kunsya? Opo. Ano spelling kang Kunsya? Kunthia. Kunsya. Opo. Kinindi. Kunsya. Kun bako siya. Nalibong sa ko si Sabi mo Kunsya, kun bako. Kunsya Bilgar. Opo. Okay, ina number kan GCash. Iya po. Baka po kamong nagantabay ngon yan, may surusubra po kamo tabi ini po ang GCash number 0956-223-5237. Suratan mo tabi siya taba ka may maghapot. 239 po. 239. Dili ka sa likod ko. Dili ta ko doon ta ka naman. Ay, ano na nakikisuhay na. Hindi man nakikisuhay naman. Nakikisuhay na. Cha Salome. Anong number? 0956-223-5239. Ano sinabi ko? Sorry na. 5 yeah, yan pwede tabi sa GCash, 0956-223-5239. Okay po? Sige, di. Baka lamang may surusubra ka mo dyan. Ulitin ko ang GCash number, 0952-223. Sorry. Ito ang payo ko Wata manipis na ang payo. Di ka mag-istro sa tula-tula na manipis na ang buko Manaya. Basta gwapo. Ay, gusto ko sa imo. Pero sana may tumabang sa imo muna. 0956-223-5239. Okay. 0956-223-5239. Okay? Sige po. Sige po, baka pwede tabi na matabangan ta ini o ni may nag-text igwa na ikaki 1,000 sa GCash mo manay. Small amount lang makatabang tabi. 1,000 pesos. Halikay Ate Pita. Hay so number mo, so GCash number mo yan dyan sa imo. Sige. Yan. Pinadara na sa 0956-223-5239. Yan po. Yan. Ate sigwa na kita, ha? Alam ko na.
Okay na po. Okay na po. Okay na tayo. O di, sige. Ang number, sandali, unigari may... Ayan, to may nagte-text. Ayan, to may baka matabang inio. Iba man nag-text sa kuya. Sabi niya, I love you. Iba mo ako para sa... Not ko na. Drot ngayon. Dahil ka raw lang. Kapag paulog tagaman sana. Okay. Okay. Sige. Ito na po. Nag-send man po ako kay 500. Uy, salamaton ha. O di, igwa ka ng 1.5. Adi, salamaton tabi sa kay 7153. Okay? Another 500 tabi sa GCash. Uliton ko ang GCash number 0956 223-5239. Yan po. Okay, sandali ito ni Baka Igwapa. Hello? Hello po? Hello? Ay, nasubong lamang kang PhilHealth na yakap-yakap. Ay, go sir. Igwa po siya. Igwa po siya eh. Sa DOH, 10,000. Mag-zero bill, ano bang chuling? Baka bako pa siya masyado. Dapat kaya mag-accredited dapat ang hospital eh. I-follow up po. Dapat kaya accredited eh. Oo, kasi yan ang dapat na... Ma-apply siya for accreditation, sabi ba kan PhilHealth? Dapat tawag atensyon ng gobyerno na kita nagbabayad kita. Dapat pag nagpabulong mo kita libre, maski sa ilang hospital dyan, kung private man ingat, shoulder kang gobyerno. Okay. Bago may pig-interview ka na, dadang ito, Iyo po. children mo na yan, dahil taman ang may apply digdi o masyado, para-adat kita kan mga kang ibang bansa na, tinda, mga mayayaman. Hindi na ito yan, nagugutom sa mga aking, sa iyang pasaraway, dahil na kayang saway yung panmagurang. Bawal kuduton, bawal pakulon. Maski sa Biblia, tigtatawag niyan. Na ang pagbadol sa aki, makuman maraw, taday niya man ang ikakagadan. Iyo baga po. Pero hindi sa bawal tangan madulan ang mga aki. Kaya tayo mo na ili mga buruan na mga Yes. Kaya po ang eraser. Okay. Iyo po. Kang roller. Kunya bawal tanang madulan. Magrabe ang protection nila sa Opo. Kasi hindi nakakaaram kang magpadakula ka natin sa lawag ng araw. Iyo. Kaya dapat tayo dapat para-adapon sa mga US kasi dahil pa man ligdi sa tuya na Opo. dahil man ligdi sa advisable. Kasi dapat papakinabangan kan mga tao na ibitang makakatabang sa pagbuhay-buhay. Sa environment kasi dahil man may adapt ang araw sana. Opo. Pios ka. Yeah. Okay. Kaya mo pagkaunon kay fried chicken or aldawan agad. Ano pagkaon kan nagurang? Okay. Salamat po. Ang concern kumigo yan arugaan, piuson. Iyo baga. Iyo baga. Asap-yakap na. Dapat yun na yun ang tawan. Kasi dahil mga kailang kiripyag. Opo. Okay. Sige po, salamat. Alright. Alright. Sige, Mrs. Ano pa tabi? Sige, mga pulang kagari sa mga listeners tata. Igwa na kinag-send sa GCash mo. Tabi, baka igwa pa kimapadara ka iyan. Igwa na lang kaya kita 2 minutos bago magtapusan sa kuyang programa. Alat ko naman ang gad. Tama itong hapot niya. Igwa ka ng DOH, di ba? 10,000. Igwa ka ng... Ang babayadan mo kaya gabos nasa 50, 60 plus? Bayaran mo ta. 28 ang balance mo plus 35 na tinawsay mo yun. Okay. Ang DOH nagtawsay mo ki 10,000, di ba? So DSWD nagtawsay mo ki 15. So PCSO nagtawsay mo ki 10,000. Di bali 35,000. Inas available cash mo binawas na duman sa bill mo, di ba? So ang balance mo niyan sa bill is 28,600. Okay. Dahil ka nagduman sa kwan? Dahil ka nagduman sa PhilHealth pala? Ang PhilHealth bagay igwa? Iguana po. Iguana? Nabawas na po dyan sa iyo pala. Yun na pala, Okay, yun na pala. Hello, Madam Melinda. Hi, Sir Henry. Yes, good morning po sa mga taga-CMD. Maski 2,000
2,000 lamang dyan sa nagahagad. Ay, salamaton po, Madam Melinda. Ang Gcash ko, nag-error. Nag-error. Salamat. Sige. Padyanong ko po ini sa opisina mo. Pwede po papitong ko ini si Mrs. Cynthia. Ano po? Papitong ko po dyan sa office mo si Mrs. Cynthia. Tama pa si Rima sa Tanchiling. Papitan mo, sa taas lang kami ng Denver's po. Okay. Salamat po, Madam Melinda, ha? Okay. Nag-fail ang Gcash ko. Okay po. Madya na lang siya. Iya po. Thank you po. Okay. Po, bye-bye. Bye-bye. Okay. Thank you, Madam Melinda Wee. Good morning, Tabi, sa mga taga CMD. Ano yan? Tabi, di igwa ka na ki-additional 2,000 sa mga ang CMD man ay aram mo ang hampangan kang LCC sa baba may Denver baga dyan, computer. Sa info. So LCC, aram ang LCC. So digdi po sa may So kung may textile. Duman ka ba nga sa may text? Pala, diretso po itong. Yan, diretso ito. Pagbaba mo duman sa may kanto baga, may tinang kandila duman. Kanto, di ba? Sa taas ka ito, sa katanin niya, may Denver computer. Opo. Masakat ka po duman second floor. Po mismo yan kang LCC. Pag ibang kikong kay Sarah Lugod, kay address, iyo. Sarah Gibon na tabi ni kidireksyon si Manay. Basta ang LCC baga duwa. Kung hali ka digdi sa DCGB, duro-duro sa baga sa Lapu-Lapu, magi ka duman sa may Tixway. Opo. Di ba? Tixway. Opo. Mapundo ka duman, sampangan kang LCC, sugate kang LCC. Buta sa to, baga parking. Mapundo ka duman, sampangan ka ito. Tapos, madumang ka sa tuong building. May ito bagang building duman? Opo. Masakat ka po duman second floor. Hanapon mo tabi, so CMD. Di ba? Iyo tabi, CMD office, pasurot ko yan. Uy, andaling mo yan. Yan, masakat ka po sa taas ka na building naan. Igo naman kibabaying maputi na makinison ang kutis. Cynthia. Di naman kibang babae na makinison ang kutis. Buda mga healthy people, naka-CMD ito, nag-irinom ki CMD. Yan, Tapos, hagat, kuan mo naman so 2,000 pesos, ha? Opo. Okay? Okay na? Sige po. Salamaton. Yun na po mga tugang salamaton, Tabi, Madam Melinda. So at least, baka may mag-abot pa sa Gcash mo, igwa ka ki 1,500 ka, so 1,000, 1,500 plus 2, may 3,500 ka. Makabawas-bawas na lamang. O baka, may mag-arabot pa dyan, Tabi, sa Gcash mo. Sa kuya pong, ang Gcash number ni Cynthia, 0956-223-5239. Ha? 0956-223-5239. Salamaton po sa indong suporta. Hindi po mga tugang sa satuyang bisita. Iya po, Manay. Sige. Anong mensahe mo, Tabi, sa listeners alas 9 na po, mapaaram na ako. Pasalamat po, Tabi, ako sa Gabos, Tabi, na nagdangog, tapos kay Sir Henry. Yeah. Sa Gabos po na nagtabang, salamat po. Ang Diyos po ang magbalik sa indo kung sa Gabos po na tinabang nindo sa kuya. Iyon man lang po, Tabi. Maray na aga po, Tabi, sa Gabos. Okay, sige po. Ulitin ko po, at baka tapos na ang programa ko, may kuwan pa, Tabi, may mga gusto pa kamong itabang. Ulitin ko lang ang Gcash number niya, ha? 0956-223-5239. Iya po. 0956-223-5239. Nakapangaran kay Consia Bilgar. Okay. Salamatong, Tabi, sa tuyang listener online o sa nag-text sa tuya. Tabi, buda, salamat kay Ate Pita Pacres. Buda, Tabi, kay Madam Melinda Wee ng CMD. Yan, okay. Diigwa ka ki mga 3,500. Baka doon dagdag na lamang. Baka taon may magpadara pa sa imo, sa Gcash mo, baka doon dagdag pa po sa pangaipo mo, ha? Okay? Sige. Kon mo kay Ate Sarah, na Tabi, kipapil ini si Manay, nga na madira duman sa kuan sa CMD, buda, pero aram mo na sa dumanon mo? Aram mo na? LCC po, aram po. Ipahiling mo lang sa ID mo duman. May ID ka bagang daradara, ha? Opo. Iya po. Sige, sige naman ay. Salamatong, Tabi, sa tiwala sa DCGB. Sabi ko baga sa mo, nagtatabang, bako man po ako. Bako man, Tabi, sa DCGB, kundi so kabustang mga listeners na nagtutubod sa tuyang programa. Okay. Sige po, lata-lata na po duman sa lawas utong babaying magayon. Dali mo itong babaying magayon?
Oo, so kwan. So sumagayo na sexy oto. Opo. So sexy, dati sexy an kay ngunya sexy ho na. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Mabuhay. I love you all. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi